Mwasuka bwanji amalawi ansanga kwina kulikonse kumene muli. Mamawa uno muli ndine mtumiki wanu mwa Ambuye Bishop W. Kachenje. Amalawi ndafuna ndibwereze. Munthu ine ndine m'busa. Ntchito yanga ndimatumikira pa chechi. Komanso ndimayang'anira machechi okwana 23. Ndimayang'anira machechi okwana 23. Munthu ine ndimakonda dziko langa, komanso ndimakonda ausogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndidalolera kunyozedwa, ndidalolera kupepusidwa, ndipo ndidavomera kuchondigwera chindigwere, koma amalawi ine ndizayima pa chilungamo. Ndimalemekeza kwambiri ma activist ansanga, kwa anthu ochepa, Aponi Kalindo, Anamiwa, Pastor Shumba, Alaiton Mangochi, komanso tili ndi Antanyiwa, Abakiri TV, Akantlemani sakuiwalireni. Alipo anthu ambiri sunga kwanise anthu onse kuwayankhula, sunga kwanise. Ma activisti tinene moona mtima, tinamenyesa mitu yathu pa nkhwangwa, tinaika mutu wathu pa njanji. Munthu osayamikira ma activisti, osathokoza, wangokhala ni mtima wa nsanje. Mwina ali ndi ufiti. Ngati ufiti alibe matewera okha amadya. Osayamikira ntchito imene tagwira ma activist ku dziko ili. Chifukwa tinene moona mtima amalawi, aliyense amene adali mdziko lino, amene amazuzula MCP zoyipa zake, adayika moyo wake pa chiopsezo. Adayika moyo wake pa chiopsezo. Ndipo ine ngati m'busa sindingakondwere kuti ntchito imene ndagwira wina ayisewerese. Ayi sindingakondwere. Ndichokhumba cha moyo wanga kuti zinthu zimene sizimayenda bwino mulamuliro wa MCP, kubwera kwa Profesa Arthur Peter Mutharika, amene ine ndidayikapo chikhulupiriro changa pa profesa, zinthuzo zikonzeke. Ndafuna ndikupempheni akuluakulu amene mukulamula lero. Mwina simukuziwa ndani wankulu wa Profesa Arthur Peter Mutharika, simukumuziwa. Lero ndafuna ndikuuzeni ndani wankulu wa Profesa Arthur Peter Mutharika, komanso wa chipani cha DPP. Ndani wankulu wa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi Amakhoti. Amakhoti samamuonera Profesa Arthur Peter Mutharika ndi diso lokondwa. Amene adabweretsa 50+1 ndi Amakhoti. Sinadusire 50+1 ku parliament, idatusira ku makhoti. Chimene chidali chodabwisa kwambiri. Lamulo la 50+1 silinakaduse ku parliament. Pomwe timanena kuti malamulo amapanga ni ma MP, koma lamulo la 50+1 adapanga ni makhoti. Nde Amakhoti samamuonera diso lokondwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Popanga 50+1 adafuna kutana ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Chondigwera chindigwere, chondifika chinifikire. Ndiye ndimafuna ndikuuzeni amalawi nsanje tuchitipa. Olo Profesa Arthur Peter Mutharika atachitira zabwino onse a MCP, wapasa mamiliyoni. Olo kumanyamula, kumabereka kunsana, sanga muyamikire. Sanga muyamikire. MCP alibize usiku ndi usana kuyipisa Profesa Arthur Peter Mutharika, kuyipisa usogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika. MCP alibize. Kwa mamala ni mafura ni kukumbuseni
popeza Malawi simachedwa kuiwalira mavuto amene tili nawo nsiko limene a Profesa Arthur Peter Mutharika mavuto akonzawa anabwera mu ulamuliro wa Chakwera, ulamuliro oyipa, ulamuliro onyasa kwambiri. Zomvetsa chisoni kuti zikawenga zikutetezedwa, ndifuna ndikuwuzeni akuluakulu, ngati mukhala chete anthu awazi kudodani awawa akudodani, akukudodani kwa makoti adasiyamo ma network awo, makoti adasiyamo ma network awo. Ndi chiyembekezo cha Malawi pa Profesa Arthur Peter Mutharika, chiyembekezo cha Malawi. Ndiyamikire nduna zimene mukuzipereka usiku ndi usana. Mwanamveka sakugona, achaponda sakugona, akangata sakugona, amene navisha sakugona, sakugona usiku ndi usana. Abenpiri ndifuna ndikuwuzeni Malawi ine pakakhala bwino ndizayamikira, ndipo ndichenjeze nduna zimene zizipanga zazibwana ndibwera ndizika pambala mbanda ndithu, chifukwa alipo ena kutuluka thukuta cholinga munthu wakumusa peze mtendere. Tinene muona mtima Malawi kwina kuli konse. Amanamveka sakugona, kangata sakugona, amene navisha sakugona, akugwira ntchito usiku ndi usana. Ndiye kuli kagulu kena kachipani, akuluakulu chipani enanso sakugona kumanga chipani, kuchikonza chipani, kuchimanga kuti chikhale cha moyo. Achina alaji, achina Charles Nchacha mukuwaona kutamanga, achina mene na mainja ichi kukonsa nkuolinga kuti akonse nyumbayo. Ndifuna ndikuwuzeni Malawi, IMCP sanga kambe zabwino za chipani cha DPP, IMCP sanga kambe zabwino za Profesa Arthur Peter Mutharika sizingateke. Kumapeto ndikukupa mpani akuluakulu a DPP aboma ili, ngati simuna konseke imisani nkhani za milandu, chifukwa ansanuwa akutakatani, ansanuwa anayikamo ma network yawo. Makoti simuli bwino, makoti chilungamo mulibe. Lero ndi siku la birthday langa, ndikupempheni nonse amene mukukondwerera siku la 25 December, siku limene timakumbukira kubadwa kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Nimafuna ndikupempheni mwa zifundo za Ambuye amene tili nazo sotiyenereza, teni tisangalale mosazivulaza, koma amene sotilibe teni timuyamike Ambuye. Ndifuna ndikupempheni teni nthawi tisaononge chuma, tisamwaze chuma, tikumbukirenso kusogoloku kuli January, kuli February, tisangoononga ndrama pakamosi. Teni tijeni mosamala. Munali ndine mtumiki wanu mwa Ambuye Bishop W. Kachenje, amene mufune namba yanga ndi 088 12 9. Ina ndi ya 09 imene mamba ndi 099 5252 356. Shalom, shalom, shalom. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.